Жабраил малайке эр ду, Делан салам хийла цунна, Дала: «Жабраил, хьуна хаьий умматах, пайхамар умматах, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилла жоьжахати чу бахана болчу нахах хӀун хилла?» «Дика хууш верг хьо ву-кх», — эр ду-кх цо. «Хьажа», — эр ду Дала. ТӀедогӀур ду Жабраил малайк, тӀедеъча, Малик боху малайко эр ду: «Хьо хӀунда лела, хӀай Жабраил? Хьо, Жабраил, лела меттиг а ма яцара, хьо хӀунда кхаьчна кхуза?» — эр ду цо. «НогӀар хьалайдехьа», — эр ду Малик боху малайке цо. НогӀар хьалайдар ду, шен оцу чохь болчу, жоьжахати чохь бегна болуш болчу оцу нахана Жабраил малайк хьагича, Ӏазабана тӀехӀоттийна долу малайк доцийла а хиъна, «ХӀара хӀума, хӀара хӀун дегӀ ду хӀара?» — аьлла, хоттур ду цара. Малик боху малайко эр ду-кх: «Шу уммат да волуш волчу Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе Къуръан доссош, вахью дахьаш хилла долуш долу сий долу Жабраил ду-кх хӀара, Делан салам хийла цунна», — аьлча, муьхь бар бу боху цаьрга тӀаккха. Пайхамар цӀе хьахезча, муьхь бар бу боху цаьрга тӀаккха. Эр ду цара тӀаккха: «ХӀай Жабраил, ахьа алахь оцу Делан элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, тхоьгара салам-маршалла алахь. Ахьа алахь цуьнга: тхан къинош къастийна-кх вай, тхан къинош къастийна-кх вай, али алахь цуьнга», — аьлла, оцаьрга муьхь беттар бу цара. И къамел дахь Жабраил малайк дукха догӀур ду, Дала амру а дина, шен элча Мухьаммадан тӀе дӀа а гӀой, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шапаӀат да вина иза, шапаӀат деш къемат де хуттучу хенахь, хӀоьттинчу хенахь цхьаболу нах хьабаьхна, баханза а ца бевлла, жоьжахати чу бахана болуш болу нах, и нах хьабахийта, и дӀаала цуьнга, ша шапаӀат дойтур долуш ву цуьнга аьлла. Цу меттехь Жабраил малайк тӀе а деана, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и къамел дӀадичи, Ӏарш буха дӀахьаьддачу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла сужуде а вахана, цхьана а халкъана ца хезна болу хастамаш а беш, Деле юха шен уммат доьхур ду-кх цо, юха шен уммат доьхур ду-кх цо. Цу меттехь Дала эр ду: «Хьалайбе хьайн корта, хӀай шен хьабиби Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь дехнарг делла ву ша. Ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла йолу тешар шен даг чохь долуш волу, хьайн умматах волуш волу саг умматах дӀа ца къастар мел ву, хьаваккха пурба делла хьуна ша, хьаваккха», аьлла, Дала амру дар ду. Бухари хьадисашкахь хьадогӀу иза. ДӀахьаьдда вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу жоьжахатин тӀе хьакхаьчча, Малик бохуш долу малайк хьалахӀоттур ду боху шен дегӀ нисдеш вай пайхамарна лерам беш, Ӏалайхиссалату вассалам. «Хьалайде ногӀар», — эр ду цо. «Хьалайде ногӀар, дӀадаккха ногӀар, хьаелла неӀарш». Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн бӀаьрг хьавайча, муьхь беттар бу цара: «Ва Мухьаммада! Ва Мухьаммада! Ва Мухьаммада! ХӀай Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадахахь тхо кху чуьра», — бохур ду цара. Дала шапаӀатан пурба а делла, Делан къинхетамца, Делан комаьршаллица, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», аьлла долу тешар шен даг чохь долуш волу, шен умматах дӀа а ца къаьсташ, велла хилла волуш волу, тӀаккха Ӏеса а хилла, ваханза а ца волуш, жоьжахати чу бахана хилла болуш болу и нах хьа а баьхна, ялсаманин татолаш тӀе а ихийтуш, лийча а беш, ялсаманин татолаш мела а мелойтуш, къага а беш, оцу тайпана хаза хилла долуш долу дахар ялсамани чохь дӀа а луш, и нах бахкош, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чу а кхочур ву-кх. Ма боккха болх бу иза, алхьамдулиллахӀ.